Mae pecyn cymorth y cynnig rhagweithiol yn esbonio beth yn union yw'r cynnig rhagweithiol, sef darparu gwasanaeth drwy'r Gymraeg heb i rywun orfod ofyn amdano. Mae'r pecyn hwn wedi gynllunio'n ddwyieithog, gydag un ochr yn Gymraeg a'r llall yn Saesneg. Ar y dudalen cyntaf yw datganiadau gan siaradwyr Cymraeg o bersbectifau gwahanol, o bersbectif defnyddiwr y gwasanaeth ac o bersbectif darparwyr y gwasanaeth. Wedi ddilyn gan fuddion darparu'r cynnig rhagweithiol o fewn eich mudiad. Cymerwch amser i ddarllen sut allwch chi gyflenwi'r cynnig rhagweithiol yn weledol. Ar y dudalen hon yw ambell i esiampl o sut i wneud hyn. A ydych chi'n fudiad sydd yn barod am sefyllfa lle mae galwr angen ei gwasanaeth drwy'r Gymraeg? Mae'r tudalennau rhain yn disgrifio sut ddylai'r sefyllfa gael ei drin. Pa mor ddwyieithog yw eich e-byst? Mae'r secsiwn yma'n disgrifio buddion o gynnwys bach o Gymraeg yn eich cyfathrebiadau i well ddarparu cynnig rhagweithiol. Gyferbyn yw cwestiynau cyffredin a ofynnir gan aelodau o'r trydydd sector. Mae'r adnodd hwn ar gael i'w lawrlwytho am ddim ar dudalen wefan y cynnig rhagweithiol ar wefan Pafo.